السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай мархий бетта чу да вай, къахетаме волча АллахӀа ше ер мархий бутт, вайга хьа мел бенача мархий беттал дукхагӀа вай къахьегаргдолаш, Дала вайна дукхагӀа маьл лургболаш а, Дала беркате мархий бутт болба укхунах. Дала ший къахетама духьа, укх мархий бетта хьурмата духьа, ер бутт дӀабалалехь, вай а бусалба нах а юха маьждиге таравихь де йиш йолаш, рузба де йиш йолаш, Ӏид де йиш йолаш, Дала маьждига чухьа ший хьаьший даь юхадерзадолда вай. Вай хьоахабергба, дика нах хьоахабергба вай, сийсара хьоахадаьдар вай, пайхамара, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, уллув цун новкъост хила къахьега мишта деза ялсмален чухь. Иштта пайхамара васкеташ а, адам сутара дергдолаш, дика хӀама хьадара тӀехьа, сагӀа далара тӀехьа, дикан наӀараш йийла латт, къахетама наӀараш йийла латт. Къаьстта мархий бетта чухь Дала ший къахетама наӀараш хьайийллай, укх бетта чухь дика мел дола хӀама совдаккха деза вай. Дукха кегий нах сагӀа далара сутара ба вай. Дукха мискача наха сагӀа дӀакхоачаш боахк, хьоар даларца, шекар даларца, дуга даларца, дукха дика хӀама деш кегий нах боахк вай, къахетаме волча АллахӀа ше цар хьадеш мел дола хӀама къоабалдаь дӀаэцалда. Тахан укх вай доккха маьждиге наӀара тӀа хьа а дайта, 200 доккхагӀа дола гали шекар дӀадийкъад Астемиров Хьамзатас. Дала ше мел леладеча хӀамах беркат долда цунна. Тахан укхаза вай туркхаша массадола маьждиге бола нах хьатӀабийха, царга сагӀа дӀадекъа моттиг е аьнна туркхашта из болх дӀатӀабиллаб оаха. Иштта из моттиг дукхагӀа мича дӀакхоачаргйолаш, мишта хилча бакъахьа дар аьлча, миска нах теркалбе беза вай, амма бакъда тахан байна нах дӀабохкаш лелаш нах ба вай. Уж нах каш чу дӀанийсбеш нах ба вай. Уж ийца кашамаш дӀаболхаш нах ба вай. Балха тӀа боацаш, шоай мел бола болх бита-бита, духхьал Даьла хьоахавеш, цу наьха гӀулакха латташ нах ба, царна ле. Иштта наьха гӀулакха тахан орцагӀбаьнна латташ наха ле аьнна, уж нах дагалаца аьнна, туркхашка аьннад вай, миска нах дагалаца аьннад. Маьждигашка гӀулакх деш бола нах, чу-чу маьждигаш цӀендеш бола нах, маьждигашта ха деш бола нах, уж нах дагалаца аьннад вай. Дала къахетаме волча АллахӀа ше тахан из сагӀа даьккха цу Хьамзата а, кхычар а сагӀа мел доаккхачар а къоабалдаь дӀаэцалда из. Дала дика хӀама хьадеш бола нах совбоахалба вай. ТӀаккха из дикал мишта йоаккхаргья из, цу дикала моттиг мишта я, из ювцаш доаккх вай укх бийсашка Ӏа. Тховсара хьоахадергда вай из. إن للأبرار, дика деш болча наха, منزلة, моттиг я хьона, йоах, رفيعة عالية, лакха а йолаш, сий долаш йола моттиг я цар. ومكانة عظيمة, йоккха а йолаш, сий долаш йола еза моттиг я царна. يرفع الله تعالى, лакха волча Дала айду хьона, лакхдоаккх хьона, ذكرهم, уж хьоахабар. ويكتب أعمالهم, цар Ӏамал Дала дӀа а язъю хьона. ثم يجعلها في عليين, Ӏиллийинашкахь Дала цар Ӏамал дӀаязъе улийт хьона, Дала эггара дикагӀча метте лакхбоахаргба хьона уж яхаш хьехаду. قال سبحانه, Дала йоах: كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. Из дика хӀама хьадаь болча наьха китаб, царна дӀаяздаь латта йоазув, Ӏиллийинашкахь, Дала даькъала беча, ворхӀлагӀа йола сигален даькъала хинна нах дӀаязбеча метте дӀаязбаь латт хьона дика хӀама хьадеш бола нах, йоах. ТӀаккха тахан дика хӀама хьаде аьттув ба вай. Е мо йолаш йола ха, 100 шера, 200, 300 шера цӀа мара ца йоагӀаш йола ха я ер. Цудухьа тахан маьждиге гӀулакх деш, маьждиге гӀулакх де, лорашка хьожачарна лорашта новкъостал де, унахошка хьожачарна унахошка хьажа, сагӀа лучарна сагӀа дала, тахан дикале гучаяккха аьттув ба вай, тахан дикале гучаяьккха нах Дала ворхӀлагӀа йолаш йолча сигаленашкахь, Ӏиллийинаш боллача метте, эггара дикагӀа нах дӀаязбеча метте Дала дӀаязбергболаш, иштта ха эттай вайна. Иштта цу наха يشهده الملائكة المقربون, Дала шийна гаргга долаш дола малейкаш тешал дергда цу наха. من كل سماء, хӀара сигален лакхера, укх бетта дика деш бола нах, дикача хӀаман чу баха болаш бола нах, малейкаш тешал дергда царна. ФахӀум йовмал-къиямати, къематдийнахьа, фи наӀимин мукъимин, Дала ше дӀаоттадаь долаш, даиман хургдолаш долча ниӀмата чу хургба уж. Къала Аллаху Ӏазза ва джалла, Веза-Воккха волча Дала йоах: «Иннал абрара», дика даь нах, «лафи наӀимин», ниӀматашкахь хургба уж, «Ӏалал араики янзурун». Уж мишта хургба аьлча, Дала ялсмален чу кийчдаь долаш дола мегашта, гӀандашта тӀехьа, цу тӀа багӀа а багӀаш, иштта шоай мулкага хьежа-хьежаш хургба уж, ай цун маӀан, «ила мулкихим», шоашта Дала даьча диканга хьежаш хургба уж. «Аллази аӀтаху Аллаху таӀала лахум», Дала царна денна долаш дола дикашка. «Ва фихи», цун чу, «алхайру аллази», из дика хургда царна цу ялсмален чу, «ла янкъази», ше дӀа ца доалаш дола дикаш хургда царна. «Вал фазлу аллази», из камоаршал хургья царна, «ла янтахи», ше кхоачалуш йоацаш йола. «Ва янзуруна», уж хьежаргба, «илаллахил албаррил карим», сий долаш волча Далла бӀарахьежаш, цунца пайда эцаргба цар. Далла бӀарахьажар мел хоза хургда аьлча, из Даьла сов хоза волаш, цу ялсмала чу мел долаш дола ниӀмат дицденна, 40 шера Далла бӀарахьежа латтаргда адам, аьнна доагӀа. «Ва яджӀалу субхьанаху», Дала, «фи вужухихим», цар юхьмарашкахь, «бахӀжатан наӀими», ниӀмат лир доагаш хургба уж. Къала таӀала, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: «ТаӀрифу фи вужухихим», цар юхьмарашкахь, «назратан наӀим», Дала царна даь дикан, ниӀматан асар цар юхьмарашкахь бӀаргагуш хургда хьона. Хьал иззал доккха дика да Дала Къуръан тӀа, пайхамаро ший хьадисагахьа вайна кийчдеш латтар, укх бетта чу вай дика хӀама хьадича. Вайна хьахоз вай мехка меттел, кхыбола вайна юхе баха мехка а, массабола бусалба нах мел бахача метте нах орцагӀбаьннаб, хьал долаш мел вар орцагӀваьннав, Ӏаьдала балха тӀа мел вар орцагӀваьннав, хьаким мел вар орцагӀваьннав, наха дика хӀама дӀакхачийта, наьха могашале лорае, нахагӀа къахеташ, наха дикадар де. Тахан вай массаварг вӀаший барт а болаш, вай мехка кхычахьа а деррига элчан уммат да къахьийгача, Дала ший хоза камоаршал вайна тӀехьа гучайоаккхаргйолаш, дунен чухь гучайоаккхаргйолаш, къематден чухь гучайоаккхаргйолаш къахьега аьттув ба вай. «فما هو البر», из дикале фу яхилга да из? «وكيف نكون من الأبرار», тӀаккха иззал из дикале Дала Къуръан тӀа ювцаш хилча, иззал из дикале чӀоагӀа хилча, мишта хургдар вай цу дикача нахах аьнна, хӀара саго уйла йоккх, хӀара саго ший дегӀага хоатт вай. Из фу яхилга да белгалдоаккхаргда вай. «إن البر», дикал, «اسم», цӀи я хьона из, дикал сенах оал, «جامع للطاعات», Далла мутӀахьа хилар, Далла мутӀахьа волаш, Дала яхар Ӏа хьадеш хилча, цу хӀамех йоаккхаш йола цӀи я из. Из Далла мутӀахьа волаш Ӏа деш дола хӀамаш дий, царех оал из дикал аьнна. Дала яхар Ӏа хьадеш хилча, из я из дикал. «وأعمال الخيرات», дика Ӏамал Ӏа хьаеш хилча, из я из дикал. «التي», из дика хӀамаш да уж, уж дика Ӏамалаш я уж, «تقربنا إلى رب الأرض والسماوات», сигаленаши лаьттанаши хьакхелла волча Далла хьо дӀагарга вугаш йола Ӏамал хьо хьаеш вале, тӀаккха дикаленга кхоачаш ва хьо. «وأول صفات الأبرار», эггара хьалха из дика хилар куц сенца де деза? Саг дика ва аьнна мишта ала деза из? Мишта ховргда из? МалагӀа дакъа да эггара хьалха дар? Да, «الإيمان», иман дилла хилар да саг. «الصادق», бакъ долаш, «بالله», Даьлаца, «وملائكته», Даьла малейкашца, «وأنبيائه», Даьла пайхамарашца, «وكتبه», Дала доссадаь мел долча Даьла китабаца, «واليوم الآخر», кхоана доагӀаш долча къематденца. Вай дика хӀама де дохк яхар пайдана дац, вай нагахьа санна иман дилла деце. Иман дилла хилар да масса долча хӀаман корта. Вай иман дилла хилар мишта хила деза вай из? Дегаца, дега чухь, меттаца дӀаоалаш бакъдеш хила деза вай из. Дала Къуръан тӀа яхаш дола хӀама хьаэцаш, из бакъ а деш, цунца Ӏамал е хьожаш, пайхамаро яхар бакъ а деш, цунца Ӏамал е хьожа-хьожаш, иштта массавола пайхамар, массадола Дала доссадаь кутуб бакъдеш волаш, кхоана доагӀаргдола къематди доагӀаргдолга ховш, из бакъдеш волаш хьо хилар да эггара хьалха дика ва яхачун куц. Цу тӀара хьадоладала деза. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: «ليس البر», дика дац шоана, йоах, «أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب», малхбоалехь, малхбузехь оаш юхьмараш ерзаяь яр аьнна, из яц шоана дикале. «ولكن البر», дикале фу я? «من آمن بالله», Даьлаца иман дилла, واليوم الآخر, кхоана доагӀаргдолча къематденца иман дилла, والملائكة, малейкашца иман дилла, والكتاب, Къуръанаца иман дилла, والنبيين, масса бола пайхамарашца иман дилла хилар, из я шоана из дикале аьнна, Дала Къуръан тӀа хьоахаяьй из. Дала цу дикаленга кхоачашдолда вай, из дикале вай дегӀамашка Дала яа йойла. فالمؤمنون, иман дилла нах, бокъонцахь иман дилла нах, يسارعون, сихо еш ба уж, сенгахь сихо еш ба уж? في الاستجابة لداعي الإيمان, иманага дулаяхаш долаш дола кхайкарала, цу кхайкарана жоп луш ба уж. Иманага дулаяхар, Дала яхар де, пайхамара яхар де яхаш дола кхайкарал дий, цунга сихо еш, цунна жоп луш ба уж. Мишта? رجاء أن يكتبهم الله عز وجل, шоаш Дала дӀаязберг дог доахаш ба уж. Мича дӀаязберг? في زمرة الأبرار, дика деш болча наьха тоабангахь, цу дика деш болча нахаца Дала шоаш дӀаязбергболаш, цу хӀаманга дог доахаш ба уж. فقالوا, цар йоах, Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд из: ربنا, тха Даьла, إننا, тхо, سمعنا, хезад хьона, مناديا, кхайкарал хезад тхона, ينادي للإيمان, иман дилла, имане дулаяхаш дола кхайкарал хезад тхона. أن آمنوا بربكم, шоай Даьлага иман дилла яхаш дола кхайкарал хезад тхона. فآمنا, иман диллад оаха. ربنا, тха Даьла, فاغفر لنا, тхона гешт делахь, ذنوبنا, тха къиношта, وكفر عنا سيئاتنا, тха во хӀамаш тхона тӀера Ӏодахалахь, وتوفنا مع الأبرار, дикагӀа болчарца цхьана дӀакхалхаделахь, царца цхьана къематдийнахьа цхьана делахь тхо, Везан Даьла, яхаш, из дуӀа деш, цу хӀаманга сатувсаш ба хьона дика бараш, йоах. Иштта иман дилла из хӀама бакъдер цхьа куц ма дий цун, амма бакъда дӀахо ба белхаш, дикалий цун кхы а белхаш да. МалагӀа да? وأعظم أعمال الأبرار, дика деш вола сага езагӀа йола Ӏамал малагӀа я? Цо лорае езаш йола Ӏамал малагӀа я? الصلاة, ламаз да. Мел цо со дика де воалл яхе а, ламаз из лорадеш веце, ламазаца цунна болх ший хана деш из веце, тӀаккха гӀулакх деха хул цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: صلاة, ламаз, على إثر صلاة, ламаз даьчул тӀехьагӀа цу тӀехьа цӀаькха ламаз дер, لا لغو بينهما, цу шин ламаза юкъе лагӀвий дола къамаьл, ца эшаш дола къамаьл доацаш, из болх хьабер, كتاب في عليين, цу Ӏиллийинашкахь хьо дӀаязвеш дола хӀама да хьона из, цу дикача нахаца хьо дӀаязвеш дола хӀама да хьона из, йоах. وكل ما كان في عليين, Ӏиллийинашкахь мел хинна долаш дола хӀама, цига дӀаяздаь мел латтар, فهو, из, من أعمال الأبرار, дика хьадеш болча наьха Ӏамал из я хьона. وإقامة الصلاة, ламаз оттадер, في أوقاتها, ший ханна, بركوعها, рукуӀе вахар теркалдеш, وسجودها, сужуде вахар теркалдеш, وطمأنينتها, тем беш, وخشوعها, Даьлах кхераш волаш, على الوجه الذي يرضي الله عز وجل, Даьла раьза вергволаш волча наькъа тӀа из ламаз хьадер. من البر, дикале из я хьона, йоах. Дикале из я хьона иштта ламаз дер. وكذلك, иштта дикале я хьона, малагӀа я? الإنفاق, Ӏа сагӀийна хӀама дӀадалар, في وجوه الخير, дикача наькъагахь. عن طيب نفس, дог раьза долаш, Ӏайха дӀалуш дола хӀама дукха ца хеташ, Даьла духьа хӀама дӀадалар. طلبا للثواب, маьл лохаш а волаш, والأجر, йоал лохаш а волаш, из болх хьабер, من صفات الإنسان البار, дика деш болча наьха куцанагӀа куц да хьона из, йоах. Дала из дакъа вайна массанена лолда. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах цу дикалах: وآتى المال على حبه, иштта дика вар малагӀа ва, шийна дукха деззашехь, ший рузкъа дӀалуш вар ва из, ذوي القربى, гаргарча наха, واليتامى, бошта, والمساكين, мискача наха, وابن السبيل, наькъа дӀаваха низ ца кхоачаш вусача сага, والسائلين, дехаш болча наха, والرقاب, лай бола нах мукъа бахаргахь, укх заман бац уж нах, وأقام الصلاة, ламаз оттадаргахь, وآتى الزكاة, закат дӀадаларгахь. Хьал, иштта дикача наьха куц из да яхаш Дала Къуръан тӀа хьехаду. Дала цӀаькха а йоах Къуръан тӀа, عز وجل، سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай: لن تنالوا البر, шо кхаччале кхоачаргда ма дац шоана, дикалга кхоачаргда ма дац, حتى تنفقوا مما تحبون, шоашта дукха дезаш дола хӀама шо сагӀийна дӀалуш деце, йоах. وما تنفقوا من شيء, хӀама оаш сагӀийна дӀалой, فإن الله, лакха вола Даьла, به عليم, из хӀама Даьла ховш ва шоана, йоах. إن المؤمن, иман дола саг, يرتقي في مدارج البر, дикача хӀаман даржашкахь лакхвоал иман дола саг. Цхьа дика хӀама дича лакхвоалаш, Далла гарга лакхвоалаш, Далла гарга цун дарж лакхдоалаш. Иштта лакхвоал из. Мишта лакхвоал из? بجميل فعله, ше хьадеш дола хозача белхашца даржашкахь лакхвоал из. ЦӀаькха лакхвоал из, сенца лакхвоал из? وحسن خلقه, ший дегӀаца долаш дола хозача гӀулакхаца цу дикален даржашкахь лакхвоал из. فقد سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарга хаьттад, عن البر, дикаленах. ТӀаккха пайхамаро цунна денна жоп уйла ергья-кх вай. Хьал пайхамаро мел хоза йоах, عليه الصلاة والسلام. البر, дикал, حسن الخلق, хоза гӀулакх да хьона, аьннад пайхамаро. Хьал хьо дика хила воале, хоза гӀулакх долаш хила веза хьо. فتحلي بالخصال الحميدة, цхьа хоастаме долаш дола белхаш Ӏа хьай дегӀагахь леладер, царца хьо хоза валар. والأخلاق الرفيعة, лакхагӀа дола, хозагӀа дола гӀулакхашца хьо хоза валар. من أهم صور البر, дика хӀама хьадеш болча наьха сурат из да хьона, из куц да хьона цу наьха, йоах цо. Иштта цу дикача наьха куцах куц малагӀа да? ومنها, цӀаькха да хьона, خلق الوفاء, моллагӀа дола ше кхоачашдергда аьнна дола хӀама кхоачашдеш хилар. فقد ذكر الله تعالى, лакха вола Дала хьоахадаьд из хӀама кхоачашдар. من صفات الأبرار, дика деш болча наьха куц да из, аьнна. Дикача наьха куц да из. Дала Къуръан тӀа йоах, уж дика нах хьоахабеш метте: والموفون بعهدهم, шоай чӀоагӀо кхоачашъеш бараш ба уж, мича хана, إذا عاهدوا, нахаца цар чӀоагӀо йича. МоллагӀа шоаш яь йола чӀоагӀо кхоачашъеш бола нах ба уж яхаш, иштта Дала Къуръан тӀа хьоахабу уж. Дала диканца чӀоагӀо е, диканца чӀоагӀо кхоачашъе Дала иман, товфикъ лолда вайна. Иштта цӀаькха а дикал хьадузаш дола хӀама малагӀа да? والتزام الصدق في القول والفعل. Дика вола саг мишта хила веза? Ше дувцаш дола къамаьл бакъдар тӀаийца хила веза из. Ше леладеш долча белхашкахь цо аьннадий из, из болх чакхбоаккхаш хила веза из. Из хӀама цо тӀаэцар, ший дегӀагахь цо из лорадар, من أخلاق الأبرار, дика деш болча наьха, дикача наьха гӀулакхаш да уж. Хьал дикача наьха гӀулакхаш дешагахь бакъ лер да, белхашкахь, шоай белхашкахь бакъ лер да. وهو سبب, бахьан да из, في الهداية, хьо тӀанийсвеш, сенна тӀанийсвеш, إلى البر, дикача хӀаманга. والفوز, даькъала хиларга, في الآخرة, ахирата чу, بالنعيم, Даьла ниӀматашца, والخير, доккха дикашца. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, хьал вай пайхамаро мишта хоза йоах: عليكم بالصدق, шуга васкет ду аз, йоах пайхамаро, бакъ лелаш, йоах пайхамаро. فإن الصدق, бакъ лер, يهدي إلى البر, дикача хӀаман шо тӀадугаш да шоана, шо дикача хӀаманга нийсдеш да шоана бакъ лер. فإن البر, дикал яхар фу яхилга да хой шоана, йоах пайхамаро, يهدي إلى الجنة, шо ялсмаленга нийсдеш дола хӀама да шоана из. Шо ялсмале чудугаш дола хӀама да шоана из. وما يزال الرجل, къонах дӀавалац шоана, йоах пайхамаро, يصدق, бакълувш хиларах, ويتحرى الصدق, бакъча хӀаманца никъ беш хиларах дӀавалац шоана из, حتى يكتب, Дала дӀаязвелца, عند الله, Далла гарга, صديقا, бакълувш вола къонах ва аьле, Дала дӀаязву хьона из, йоах, нагахьа санна из къонах бакълувш хуле, цу бакъча хӀаманца никъ беш из хуле. Иштта бакъ лер а дешагахьа, белхагахьа вай дикача нахах деш бола болх ба из, Дала царех долда вай. وإن الصبر, сабар, في الشدائد, халонашкахь, سبيل الصادقين, бакълувш болча наьха никъ ба из. МоллагӀа хало шийна тӀаэттача, хало тӀакхаьчача, саг сабар деш хила веза. Из бакълувш болча наьха никъ ба из. ودأب الأبرار المتقين, Даьлах кхераш болаш, дика хӀама хьадеш болча наьха болх ба из. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: والصابرين, сабар деш бола нах, في البأساء والضراء وحين البأس, моллагӀа шоашка хало еча, хало хӀама тӀаэттача, хало енача хана, моцал енача хана, моллагӀа бала беча, сабар деш бола нах, أولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, الذين, уж ба уж, صدقوا, бакълувш бола нах уж ба хьона, бакълийнараш уж ба хьона. وأولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, هم المتقون, Даьлах кхераш бола нах уж ба хьона, йоах. Хьал, цудухьа вай тахан боккха бала ба деррига дунен тӀа бессар. Е бала бессача хана сабаре хила деза вай. Тахан вай сабаре хуле, Дала фу йоах пайхамарга, иштта хало енача хана сабаре бола нах. أولئك, уж нах, йоах аз хьога, Дала йоах вай пайхамарга, الذين, уж ба хьона уж, صدقوا, бакълийна нах уж ба хьона, бакълувраш уж ба хьона. وأولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала, هم المتقون, Даьлах кхераш бараш уж ба хьона. Цудухьа вайна тӀехьа да, иштта е мо йола ха хьаэттача, хӀара саго шийна хетар моттар ца а дувцаш, сабар деш долаш, дикача хӀаманца никъ беш долаш, ламазаца къахьегаш долаш, хозача гӀулакхашца совдувлаш долаш, вайга долаш дола аьттув болча хӀаманца сагӀа луш долаш къахьега деза вай. Цхьавола саго сагӀа лу дуккха а, амма бакъда цхьавола сага низ кхачац уж сагӀа дала. Цудухьа вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьавола саго 100 000 шай лу хьона, цхьанне цхьа шай лу хьона. Из 100 шай, 100 000 денначунний, цаӀ денначунний цхьатарра маьл ба хьона, йоах. ХӀана аьлча, 100 000 долчо ший дукха долчара деннад из, амма бакъда е цаӀ денначо шиъ мара шийга доатташехь цаӀ сагӀийна дӀалу цо, цу дукха денначоа санна Дала маьл цунна нийсбу хьона, йоах. Ший аьттув болча беса тахан дика хӀама хьадар, из вайна Дала боккха маьл лургболаш да. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дуӀа деш хиннав пайхамар: اللهم, везан Даьла, اهدني, со нийсвелахь, لأحسن الأخلاق, эггара хозагӀа дола гӀулакхашка со нийсвелахь. لا يهدي لأحسنها, уж хозагӀа дола гӀулакхашка нийсвер ва а вац хьона, إلا أنت, хьо мара. واصرف عني سيئها, уж во гӀулакхаш сох дӀадахалахь, везан Даьла. لا يصرف عني, уж во гӀулакхаш сох дӀадоахаргдар вац хьона, إلا أنت, хьо мара, везан Даьла, яхаш, дуӀа деш хиннав из пайхамар. Къахетаме волча Дала ший вайх мел дола во гӀулакх дӀа а доаккхаш, хозагӀа мел дола, дикагӀа мел дола гӀулакх Дала совдоаккхалда вай. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вай безам тӀабохийташ хиннав из цу хозача гӀулакхагахь. Пайхамар оалаш хиннав: إن خياركم, шох дикагӀвар малагӀа ва хой шоана, أحاسنكم أخلاقا, шох эггара дикагӀвар ва шоана, шох эггара хозагӀа гӀулакх дар, аьнна, оалаш хиннав пайхамар. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Хьажал, иштта дуккха я дикален наӀараш. Вай Ӏайийца Даьлаца цӀена иман дилар, хоза гӀулакх леладар, сагӀа далар, ламаз дар, дуккха дикача хӀаман наӀараш йийла я. Амма бакъда царех цӀаькха я цхьа наӀар. МалагӀа я из? Ший даьца-наьнаца дика хилар, ший цӀен нахаца дика хилар. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах хьоахаваьча метте: عن رجل كان يبر أمه, ший наьнаца дика хинна волаш вола цхьа саг хьоахаваь пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро ший асхьабашта даь васкет да из: يأتي عليكم أويس بن عامر. Увайс воагӀаргва шуга, Ӏамир яхачун воӀ волаш. له والدة, нана я шоана цун. هو بها بار, цу ший наьнаца дика ва шоана из. Из шоайца веча, из веча шоаш цунна тӀакхаьчача, цунга шоаш дуӀа дайталаш, аьнна, пайхамаро ший асхьабашка васкет даьд. Хьал, пайхамара асхьабал безагӀа нах кхы бац. ХӀаьта пайхамаро фу йоах хьал, عليه الصلاة والسلام? Ше дӀакхалхача хана йоах цо: Увайс воагӀаргва шоана. Из Увайс ший наьнаца дика хинна саг ва шоана из. Из Увайс веча, цу Увайсага шоаш дуӀа дайталаш, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ومن أكثر من البر, дика хӀама дукха хьадеш хинна саг. Хьал саго дика хӀама дукха хьадеш хиларе, Ӏаламнаха йоах: فإنه يكفيه القليل من الدعاء. КӀезига цо дуӀа дича кхоачам беш да хьона, йоах. Саго дика хӀама дукха хьадой нагахьа санна, сагӀа даларца дале а, даьца-наьнаца дика хилар дале а, наха юкъе маслахьате хиларца дале а, дукха дика хӀама хьадеш вола саг вий, цо кӀезига даь дуӀа Дала кхоачам беш дӀаэцаш да шоана, йоах. Къахетаме волча Дала ше уж дуккха дика хӀамаш хьадаь, вай а дуӀаш Дала къоабалдаь дӀаэца долаш, къахетаме волча АллахӀо ше е бала, е лазар, е уъ, укх деррига дунен тӀара, деррига халкъа тӀара, элчан уммата тӀара, вай къаман тӀара, вай лоалахошта тӀара, вай нехе мел бахаш болча бусалба наха тӀара, деррига уммата дӀа а даьнна, Дала укх мархий бетта чу маьждигаш юхадерза долда вай. Дала вай унахошта хоза моаршал лолда. Укх юкъа Даьла кхеле дӀабирзачарех Дала гешт долда, Дала къахетам болба царех. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда-кх вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабалдолда вай.